Tin un demanda tambe hopi grandi di parti di nos televidentenan activo riba diferente rednan social. ATV a tuma esaki na consideracion y awe nos ta introduci e miembro mas nobo di Team G5, esta Rebecca Santos do Nascimento. Rebecca ta esun encarga pa maneha nos nos media social y awe ta den studio cu nos. Asina mes, Aishel. Rebecca, bon bini, ha? Bon bini na nos team di noticia awe nochi. Y manera cu nos a menciona, abo ta e social media coordinator. Conta nos un poco di e demanda grandi cu pa contacto directo cu nos televidentenan tin pa tur e talentonan di ATV y kico ta pasa den e durante noticia of otro programa. Con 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 e ta? Con e demanda ta? Well, bon nochi Ronnie, bon nochi televidentenan. Mi ta bay splica un tiki di locual cu ta, paso ya, mi no ta bay spoiler, no? Dus mi ta bay papia un tiki tocante cu ta loke ta e Facebook. Actualmente nos a eigenlijk, nos a tin un friends page. Y nos a dicidi door cu televidentenan ta ta pidi nos, bo sa, nos ke mas update, nos ke mas informacion. Dus esaki kico nos a haci, nos a cambia nos friends page pa un fan page. Dus awokinan e ta full unlimited, manera boso por wak. Nos tin 4916 persona cu a like te awokinanan. Pero awokinanan cualkier persona por like y doesn't matter por ta mil, sorry, un miyon mes. Pero e cos great ta cu no matter what unda cu bo ta, bo por bay tuma contact cu nos e ora y nos lo tuma contact cu bo tambe. Esey si ta berdad manera nos a bo tin un par di dia aki den y nos a ripara di biaha bo ta bo ta interact cu e televidentenan y esey e ta hacié hopi mas atractivo pa e televidente tambe cu ta sinti cu e ta formando parte ora. Claro, pasobra si un persona ta bay berdad nan ta wak noticia ban bisa ta dos siman pasa hende no ta bay keda wak si bo ta every time bo ta update anto laga sa e noticia di lo ultimo di e programanan enzovoorts. E hendenan ta sinti nan mas great y si bo por contesta nan preguntanan, mi ke men, wow, kico mas? Hopi bon, ke men e Rebecca, nos televidentenan tambe internacionalmente tambe ta den contacto cu nos direct, Sí, sigur cu sí. Antes e ta algo cu mi ta gewoon encanta di Facebook. Por ta bo ta na Bahamas riba un vakantie y bo ke sa di e noticia di Aruba, lo ultimo, bo ta simplemente bay riba Facebook y bo ta haya sa. Tur loke bo tin mester. Awor, kiko nos por spera di nos, ku yama esaki, Facebook page? Kiko nos por spera di dje a bin kambio òf fuera fuera ku bo a bisa e ta e tin el a bira un fan page awor ki, korekto? Korekto. Ke men awor ki hopi mas hende por like nos manera ku palabra ta. Ami no tin bergwensa di bisa no, ami ta un di e menosnan den social media den henter Team Djesinko. Esei mi tende. Si, si. Mi ta bai haña kurso di Rebecca. Ku bo ta e eksperto aki. Mi ta bai haña kurso di Rebecca, pero, pero wow, hopi bon Rebecca. Loke, lokual ku e e televidentenan por spera di nos page ta, ta lo siguiente, ku kontinuamente nos ta bai ta updating nos nos notisianan, programa, etcetera. I tambe manera boso por wak full akinanan, na e parti kinan unda tin e likes, tin notisia buenochi, tin tur e otro linksnan. Boso bai haya un icon na banda ku boso por pone un like riba dje i asina tambe bo por haya tur informashon di nos programanan di ATV. Tja, anto ta temporada druk ta bai kuminsá diskushonan djawo Sigur ki ku te si. Mane aprel ei nos ta keda kla. Wèl, hopi bon Rebecca, nos ta papia di nos Facebook page pero tambe por tin otro forma ku tambe nos televidentenan por forma parti di nos social media? Bo sa Ronnie, actually nos tin. Pero mi ta bay laga esey pendiente pa tur e televidentenan. Un secreto. Sí. Ainda e ta e bom ta bin diski. Make sure cu boso keda pending pasobra nos tin asina hopi mas cu nos social media pa bosonan. Hopi bon. Y mi manera cu nos a bisa caba, Rebecca ta kinan constante cu nos, dus una bes cu bo bo haci un comentario, bo like un potret, bo ta interact letterlijk di biaha al instante cu Rebecca den e caso aki. Wel, nos ta hopi contento cu bo ta ei hunto cu nos hopi, Danki, Rebecca. Ronnie. Mi ta spera cu e, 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 con yama? E sintonia cu bo lo, cu i, i interaccionnan, comentario di hendenan, cu tambe nos lo por haña tende di esei. Sigur cu si. Por ta bo ta scribie tanten pa mi, despues bo ta siña mi como traha cu nan, bo ta e ora mi por haña di biaha. Mi lo transcribe pa bo. Mi kier a remarca por ultimo, Aha, bisa. pa nos televidentenan, No lubida e ora di bai riba ATV, Aruba Broadcasting, anto enan boso ta gewoon bai riba e Facebook y cora primi e like icon. No lubida. Y cumindamento tambe pa Boneiro. Ah, corecto, sigur, no? Si no ta primi like. Ami no bo ta dead down, dead down by hell. Well, masha danki, Rebecca. Pero nos tin bo atrobe den noticia awe nochi pa bo los e bom. Danki. Pero mientras tanto, no tur enfoke ta riba eleccion, ah? Fin di aña ta bati nos na porta tambe dis.